Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 21 hk'awꞈ September ha pa 20 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, yawˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 13 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 13. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ lehˬ mehˍ ve pehˆ k'ai peuˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e te k'awꞈ mehˍ laˇ hpehꞈ tuˬ le. Aˉ lehꞈ oˇ ve awˬ bon maˇ k'awꞈ cawˬ ve pa taw, shu yuˬ baˬ leh chaw yaˇ naˆ toˇ ve ceh tiˉ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ maˍ ve sheˆ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw pui hk'oˆ lo bon maˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi ve lehˬ, yawˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve, yawˇ hk'aˇ suh laˬ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ ve, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ aˉ lehꞈ htaꞈ G'uiˬsha hk'e le te leh awˬ hpfuhˇ teh leh yehˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ chaw kaꞈ, Roˉmaꞈ chaw kaꞈ, aˉ lehꞈ leh mvuhˇ nyi aꞈ kehˉ chaw yaˇ vaˇ yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ca taw oˇ ve teˇ co-e oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍlaˍsaˆ chaw hui ve dawˇ hk'aˇ Roˉmaꞈ chaw teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ piˇ-a ve aˬ. Teˇ pawˆ teˇ mvuhˇ hpe lo chiˇ uiˍ chiˇ taˆ laˇ ve, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve hk'e le hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ co-e awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ, yaꞈ nyi ve miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ aˉ lehꞈ g'a hpehꞈ chehˇ-a tuˬ ve pa taw, aˉ lehꞈ teˇ ceuˬ htaꞈ yaꞈ nyi awˬ co-e hk'aˬ hk'e k'awꞈ yehˇ chehˇ le, a sho-eˬ htaˇ hk'aˬ hk'e te yehˇ le, chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ, aˉ lehꞈ lehˬ hpuˉ ehˍ kehˬ cawˬ leh daꞈ kehˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ shuˉ lehˬ hpuˉ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ k'oˆ kaꞈ yawˇ htaꞈ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ chi daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ ve chi awˬ bon, bon liˇ shiˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ aˉ lehꞈ shehˍ piˇ ve, chi awˬ daꞈ kehˬ tuˬ te piˇ ve. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ peuˬ muiˬ teˇ hpaˍ tzuhˆ a, chaw mawˇ teˇ hpaˍ peuˬ muiˬ tzuhˆ laˇ k'o, aˉ lehꞈ haˆ hkaˆ shehˍ piˇ a k'o kaꞈ, peuˬ muiˬ tzuhˆ ve chi kaꞈ na-e ve hk'e le. Lehˬ naˆ tsuhˇ kaꞈ hpehꞈ ve, daꞈ kaꞈ daꞈ kehˬ ve, leuˉ leh daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ lo yehˇ ve aˉ lehꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a pehˉ meuˇ te htaꞈ caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve teˇ yanˇ yawˇ yehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve Awˬ pa lehˬ hko aꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve ngaˬ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tawˆ baˬ ve yoˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ lehˬ, leuˉ leh awˬ shiˍ nawꞈ maˇ la tuˬ, yawˇ kehˬ lehˬ gu shawˍ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw chi beuꞈ kaꞈ nawˬ hui kehˬ la peuˬ. Suhˆ cehˬ, maˇ heˆ k'o a pehˉ meuˇ cehˬ, a pehˉ meuˇ te awˬ hk'aw lo, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve, maˇ daꞈ ve, pfuhˇ htawˆ-a ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ tawˆ baˬ piˇ-a htaˇ, awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ chi leuˉ leh awˬ shiˍ k'awꞈ nawꞈ maˇ la leh daꞈ la tuˬ chi ve htaꞈ a shu te le k'o, G'uiˬsha te ve, hko aꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, daꞈ kehˬ tuˬ te ve, maˇ daꞈ ve htaꞈ yuˬ baˬ ve, daꞈ ve htaꞈ leuˉ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ cu piˇ ve awˬ G'uiˬsha ve kanˉ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Chi beuꞈ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ pa taw nawˬ hui htaꞈ kehˬ la peuˬ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve htaꞈ yuˬ baˬ laˇ leh, daꞈ ve chi awˬ g'aˇ uiˍ la peuˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 5, 17 awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chi, awˬ piˍ maˇ cawˬ k'o yawˇ chaw kehˬ lehˬ daꞈ jaˇ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve venˇbaˆ a ciˉ kaꞈ maˇ ngawˉ leh daꞈ kehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaꞈ chiˆ ve maˇ cawˬ leh daꞈ kehˬ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ lehˬ chi hk'e yoˬ. Yaˇ cuˬ shi leh mehˇchawˇma teˇ hpaˍ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ miˬguiˬ ve chaꞈ chiˆ ve teˇ hpaˍ maˇ g'a ngawˉ tuˬ g'a fanˬ taˍ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ fanˬ ve, yaˇ cuˬ shi mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ haꞈ shaˉ piˇ, haꞈ k'aˉ piˇ ve, ga piˇ ve, chi ve awˬ daꞈ kehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw aˉ lehꞈ lehˬ, Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ tuˬ, tsuhˇ nuˬ buiˇ nuˬ ve htaꞈ tsuhˇ baˬ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon yehˇ ve hk'e le, aˉ lehꞈ hpehꞈ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, aˉ lehꞈ hpehꞈ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tsuhˇ baˬ tuˬ, daꞈ kehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, aˉ lehꞈ lehˬ, maˇ luˬ maˇ kuiˉ k'ai maˇ luˬ k'ai tuˬ awˬ pon yehˇ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve ngaˇ teˇ ceuˬ htaꞈ aˉ lehꞈ hk'a dehꞈ shehˍ keu a k'o, maˇ luˬ. Maˇ luˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˇ teˇ ceuˬ a le. Teˇ hpaˍ k'o, hk'aˇ jaˇ ve pa naw-e k'awꞈ te caˇ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve, pa naw-e k'oˆ ve kaꞈ aˉ lehꞈ keu g'aˇ jaˇ ve pa taw mehˬ jaˇ ve maˇ luˬ-o ve. K'o shaˍ k'oˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Nuˇ shaˍ maˇ k'oˆ, awˉ k'aˍ shaˍ maˇ k'oˆ, vaꞈ shaˍ maˇ k'oˆ, g'aˆ shaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui aˉ lehꞈ hk'a dehꞈ shehˍ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maw maw teh g'a ve yoˬ. Aˉ lehꞈ maˇ shehˍ gaˬ k'o, a ciˉ teh maw k'o, kuiˇ nuˬ-e ve yoˬ, awˬ nuˬ-e ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Aˬ htoꞈ ma pa taw kuiˇ nuˬ-e ve le? Aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ nuˬ-e ve le k'oˆ k'o, ngaˇ k'o k'o yawˇ suh-oˬ ve pa taw, vaꞈ k'o kaꞈ suh-oˬ ve pa taw, awˉ k'aˍ nuˇ k'o kaꞈ suh-oˬ ve awˬ shaˍ hpehꞈ ve pa taw, a shaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, kuiˇ nuˬ-e ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ lehꞈ teˇ ceuˬ k'awꞈ keu piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le? A shaꞈ k'awꞈ keu piˇ-a ve hk'e le hpehꞈ ve, maˇ kuiˇ nuˬ-o, haˆ haˆ maˇ kuiˇ nuˬ ve, maw maw k'awꞈ teh g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui aˉ lehꞈ yehˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le shiˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve chehˇ kuiˬ lehˬ, aˉ lehꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ ve pa taw, luˬ k'ai ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a luˬ-e tuˬ awˬ pon, yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui lehˬ aˉ lehꞈ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ te luˬ paˍ maˇ heˆ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ awˬ pon haꞈ shaˉ ve leh daꞈ la tuˬ awˬ pon te ve Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ, aˉ lehꞈ lehˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mehˬ ve awˬ hkui cawˬ piˇ g'a ve yoˬ. Aˉ lehꞈ maˇ keu-a ve shaˍ hk'aˬ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, caˇ nyi hk'aˬ ma caˇ k'aꞈ caˆ, ngaˬ hui awˬ pon mawꞈ k'aw hk'aw awˬ hkui maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ aˉ lehꞈ cawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ aˉ lehꞈ kaꞈ loˍ chehˇ-a ve pa taw, aˉ lehꞈ teˇ ceuˬ htaꞈ g'a lehꞈ-a htaˇ ngaˬ hui ve ha tehˬ hk'oˆ lo mehˬ ve awˬ hkui g'a ve yoˬ. Maˇ-a laˇ k'o, lehˬ hk'aiˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ shiˉ la ve yoˬ. K'awꞈ loˍ-a laˇ k'o kaꞈ maˇ caˇ mehˍ ve pa taw g'a k'awꞈ keu htehꞈ ve yoˬ. Oˇ k'o, caˇ mehˍ ve awˬ hkui k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chaw aˉ lehꞈ awˬ hk'oˆ lo laˬ ve yoˬ. Yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ paˇ awˬ kui lo lehˬ, aˉ lehꞈ hk'a shuˍ mehˍ ve teˇ ceuˬ, shu awˬ pon mehˍ ve awˬ hkui cawˬ ve htaꞈ g'a hpehꞈ la piˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9, ka naˉ 36 leh 39 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ bon maˍ toˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yuˇpeˍ k'oˆ ve venˇ teˇ venˇ lo gaˬ htaˇ, Dawˍkaˍ meh ve, Taˍbiˆtaˆ meh ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ suh teh laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ g'a ca nyi la ve chaw teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma yuˬ laˇ, aˉ poꞈ tiˉ yuˬ laˇ ve, aˉ poꞈ yuˬ laˇ leh chaw yawˇ ngaˬ hui geh chehˇ htaˇ, tawˇ feuˇ aˉ laˇ ve veuꞈ k'aˇ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ hpoˆ hawˬ chehˇ ve htaꞈ nyi leh Peˍtruˆ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, Dawˍkaˍ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve awˬ lawn tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˍkaˍ lehˬ, yawˇ chehˇ kuiˬ Yuˇpeˍ venˇ yawˇ ve awˬ paˇ awˬ kui chaw teˇ hpaˍ awˬ pon mehˬ ve awˬ hkui cawˬ ve aˉ lehꞈ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Shu awˬ pon loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te puiˉ ve, yawˇ te g'a ve, yawˇ shiˍ ve, yawˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh te piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui shiˍ puiˉ ve, ngaˬ hui puiˉ ve, ngaˬ hui cheuˬ ve, ngaˬ hui te g'a ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ hu chehˇ ve tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve, ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw ve, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ chaw chehˇ ve teˇ hpaˍ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, te g'a ve hk'e daꞈ ve awˬ bon hk'a dehꞈ te piˇ tuˬ loˍ ve, tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui geh lehˬ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve naˆ tsuhˇ gu puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve ngaˬ awˬ to maˇ k'oˆ, ngaˬ ve yehˬ shehˍ ma yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ taˍ taˍ leh, yawˇ hk'aˆ hk'aw ve hk'aˆ chawˇ lawˬ paˆ teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh lo k'ai leh naˆ tsuhˇ ca lawˬ dawˬ ve, naˆ tsuhˇ ca juˇ ve, yawˇ naˆ tsuhˇ gu laˇ ve htaꞈ ca hkanˍ yuˬ htaˇ, awˬ hpfuhˇ maˇ heuˆ laˇ. Awˬ hpfuhˇ maˇ heuˆ. Yawˇ te g'a ve awˬ chi tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ cuˇ leh yawˇ G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw chiˇ aꞈ leh te ve yoˬ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e te naˬ kaꞈ naˬ lonˉ naˬ laˇ ve maˇ heˆ k'o maˇ dawˇ haˍ. Lehˬ ngaˬ hui saˍ laꞈ ma geh k'ai k'o naˆ tsuhˇ juˇ laˇ ve, awˬ g'aˇ naˆ tsuhˇ keu laˇ ve, naˆ tsuhˇ piˇ laˇ k'o, dawˬ a k'o ngaˬ hui awˬ k'awꞈ chehˇ sha la ve k'o, yawˇ maˇ chehˇ sha-o k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui dawˇ haˍ jaˇ. Hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ leh, hk'awꞈ g'a ca k'ai tuˬ ve leh, hk'aˬ ve hk'e le nyi g'a k'ai tuˬ leh dawˇ nyi ve haˍ ve k'oˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui shiˍ ve puiˉ ve awˬ ceuˬ lehˬ, yawˇ hui awˬ paˇ awˬ kui lo aˉ lehꞈ mehˬ ve hk'e le awˬ hkui hk'a dehꞈ piˇ ve, awˬ bon hk'a dehꞈ te piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ pa taw awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon maˇ maˇ g'a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'e le hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui shiˍ ve, ngaˬ hui puiˉ ve te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ chaweh maˇ chaweh buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh te hawˇ ve hk'e le, te yuˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, a shu yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ A shu yawˇ yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve, a shu yawˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ chaw chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'o awˬ hk'aw leh, awˬ hpfuhˇ maˇ heuˆ ve hk'aw te piˇ g'a ve awˬ ceuˬ k'o, awˬ hpfuhˇ maˇ yuˬ leh daꞈ ve awˬ bon te piˇ k'o, nawˬ awˬ hk'aw leh ngaˬ awˬ hk'aw leh cuˇ yiˍ chi teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh mehˬ ve awˬ hkui cawˬ ve aˉ lehꞈ hk'e le hpehꞈ chehˇ-oˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui ca yuˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˉ lehꞈ lehˬ kuiˬ k'ai laˇ htehˇ maˇ g'a mawˬ htaˇ, mehˬ ve awˬ hkui htaꞈ tawˆ la ve yoˬ. Aˉ lehꞈ chi cheꞈ loꞈ-e ve awˬ yawˇ ve awˬ liˇ yoˬ le. Cheꞈ loꞈ-e ve yaꞈ hk'aˇ aˉ lehꞈ maˇ mawˬ k'oˆ laˇ gaˬ k'o lehˬ, mehˬ ve awˬ hkui teˇ ceuˬ chi oˇ kaˬ lo tawˆ la ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a mawˬ tcuh. Awˬ ceˬ ve nyi ma htaꞈ g'a veuꞈ deh ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 5 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ ve hk'e nawˬ hui htawˇ taˍ-oˬ k'oˆ ve, yawˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve htawˇ, G'uiˬsha hpehꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ vawˆ taˍ cawˇ ve tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Chaw yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ hk'a lehˬ na yuˬ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ gaˬ yawˇ na yuˬ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi, awˬ hoˉ maˇ heˆ, awˬ shaˍ laꞈ maˇ heˆ, ngaˬ chi ngaˬ puiˉ a ngaˬ maˇ cuˇ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ ceˬ ve nyi ma htaꞈ cuˇ leh ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te laˇ tuˬ le, aˬ htoꞈ ma g'a ga laˇ tuˬ le. Awˬ ceˬ ve nyi ma htaꞈ veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ g'a hpehꞈ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 13 ka naˉ 13, 15 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui lehˬ ngaˬ htaꞈ shaˍ laꞈ kaꞈ jawˇmawˇ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve hkui sheh htaꞈ tsuhˇ laˇ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hkui sheh tsuhˇ daꞈ k'oˆ ve chi, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te daꞈ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve hkui sheh htaꞈ tsuhˇ daꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Nyi ma nehˬ lehˬ taꞈ awˬ ceˬ ve nyi ma htaꞈ uiˍ muiˬ ve hkeuꞈ muiˬ ve taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ ve. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ nyi ma nehˬ leh taˍ leh, shu awˬ pon dawˇ nyi leh kanˉ te puiˉ la k'o lehˬ, yawˇ ve aˉ lehꞈ lehˬ kuiˬ k'ai leh, shu geh mehˬ ve awˬ hkui htaꞈ tawˆ la piˇ-oˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˉ lehꞈ lehˬ mehˬ ve pehˆ k'ai puiˉ ve yoˬ ceˇ. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon na maˇ g'a. Ngaˬ hui geh cawˬ ve aˉ lehꞈ chi awˬ kuiˬ k'ai laˇ k'o awˬ g'uiˬ hpehꞈ laˇ htaˇ mehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e Paˍleˍtiˉnaˆ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve aˉ lehꞈ chi oˇ hk'e maˇ heˆ. Awˬ k'aw tcuh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ lo g'a ve aˉ lehꞈ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ lo cawˬ ve aˉ lehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve aˉ lehꞈ tiˉ k'o, chi hkui ngaˬ hui lehꞈ chehˇ ve aˉ lehꞈ aꞈ kehˉ 10 pun hehˇ ve k'oˆ ve pa taw, oˇ ve maˇ heˆ kaꞈ maˇ heˆ tuˬ yoˬ, hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ naˉ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e k'o, aˉ lehꞈ k'oˆ teˇ ceuˬ chi awˬ diˬ hpehꞈ ve, haˉ pui shiˍ hk'e le hpehꞈ ve. K'o aˉ lehꞈ k'oˆ ve chi mehˬ ve awˬ hkui g'a gaˇ k'o, yawˇ awˬ chiˇ mvuh hk'u hk'aw lo tiˇ keu piˇ-a k'o, kuiˬ a laˇ, kuiˬ a laˇ k'o, dawˬ a nyi leh mehˬ k'o yuˬ tawˆ leh teh ve, awˬ hkawˇ pui k'awꞈ teh ve. Yaꞈ hk'aˇ mvuh a laˇ k'o pehˆ ve. Ngaˬ hui na g'a tuˬ ve g'a k'oˆ, shaˍ g'awˇ ku cawˇ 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 lawˬ leh meuˇ k'o, awˬ cawˇ pawˆ hk'a gaˬ cawˇ baˬ peuˬ ve pa taw, shaˍ g'awˇ ku teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ hkui maˇ cawˬ ve hk'e le. Aˉ lehꞈ ve awˬ hkui hk'a peu-eˬ tawˆ e a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ awˬ diˬ cawˬ a ve chaw, haˉ pui shiˍ hk'e le, haˉ htuˉ diˬ hk'e le hpehꞈ ve. Oˇ hk'e le cawˬ ve ceˇ. Chi pa taw oˇ ve teˇ hpaˍ chaw maˇ mehˬ puiˉ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te le. Chaw yaˇ caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ maˇ teh-o ve hk'aw teh le. Yawˇ baˬ ve oˇ yaꞈ k'aw laˬ kuiˬ hk'oˆ g'awˇ teh leh, oˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ naˆ toˇ ve awˬ bon maˇ cawˬ. K'o aˉ lehꞈ lehˬ mehˬ ve pehˆ k'ai puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve chaw a shuˍ teˇ co-e hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. K'o tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon bon hkawˇ htaꞈ g'a k'awꞈ shawˍ k'oˆ ve law k'o, aˉ lehꞈ mehˬ ve pehˆ k'ai ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e ve aꞈ k'oˆ ve le. Yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le ve awˬ bon maˇ cawˬ ve le k'o, Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 15 leh 16 awˬ hk'aw lo, nawˬ lehˬ chiˆ k'o chiˆ ve hpehꞈ cawˇ ve, gawˬ k'o gawˬ ve hpehꞈ cawˇ ve, chiˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, lehˬ lehˬ ceh hpehꞈ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ngaˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo hpeꞈ baˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chiˆ jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, gawˬ cuˇ gawˬ pehˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, lehˬ lehˬ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi bvuhˬ g'uiˬ hk'e le kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ naˉ. Lehˬ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw dawˬ leh maˇ mehˬ. Gawˬ jaˇ k'o naˬ hkehˉ keu leh a ngeu g'uiˬ dawˬ k'o gawˬ-e mehˬ ve, chiˆ jaˇ k'o laˬ te leh coffee teˇ hpaˍ k'o mehˬ ve, yaꞈ hk'aˇ g'uiˬ haw lehˬ ve k'oˆ chi a shu kaꞈ dawˬ leh awˬ hkui ca maˇ g'a ve hk'a shuˍ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, chaw kaꞈ maˇ heˆ, oˇ kaꞈ maˇ heˆ, heˆ-e te leh awˬ kaꞈ awˬ va la k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ chi g'uiˬ haw lehˬ pawˍ-e ve hk'e ceh hpehꞈ leh, chaw yaˇ htaꞈ teˇ chiˉ kaꞈ awˬ bon piˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ le, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ a kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ liˇ te-a ve kaꞈ laˇ k'oˆ k'o, maˇ te ve maˇ heˆ, te ve laˇ k'o te ve maˇ heˆ, lawˇ kiˍ laˇ k'o lawˇ kiˍ maˇ heˆ, bon yaˇ laˇ k'oˆ k'o, bon yaˇ kaꞈ maˇ heˆ, awˬ va la k'ai chehˇ ve, faˆ kaꞈ maˇ heˆ, ngaˆ kaꞈ maˇ heˆ, ponˬ naˉ hk'e le ve k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ chi hk'e ve naˉ, chaw maˇ gaˬ oˇ maˇ gaˬ ve, oˇ hk'e le ve, vaꞈ kaꞈ maˇ heˆ, faˆ kaꞈ maˇ heˆ, vaꞈ shaw pe hk'e le ve hk'e ve naˉ, tawˇ hkawˇ chi hk'e teˇ hpaˍ yehˇ ve k'o, chaw maˇ heˆ oˇ maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve, chi hk'e le ve teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ k'o, chi ve aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai le k'oˆ k'o, awˬ hkui maˇ cawˬ ce, mehˬ ve awˬ hkui pehˆ k'ai ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 17, 19 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn chi ve htaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Peuˬ maˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ 17 te leh 19 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Awˬ lawn k'o, nawˬ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ paw sha ve yoˬ. Mawˇ jeˬ maˇ maˇ shaw hpoˆ taˍ peuˬ. Ngaˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ loˍ tehꞈ nawˬ k'oˆ ve htawˇ, nawˬ lehˬ hk'aˬ ma hpehꞈ bawˬ tuˬ cawˬ ve, hk'aˬ ma ha k'aˉ tuˬ cawˬ ve leh hk'aˬ ma haˍ g'awˇ chehˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ. Nawˬ mehˆ cuˉ leh awˬ k'o nyi hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ nawˬ maˇ shiˍ law le. Hk'e te leh, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ hk'aˇ chi hk'e beˇ maˍ laˇ ve yoˬ. Nawˬ paw sha la tuˬ, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo lawˬ ve shi htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ awˬ k'o nyi hpehꞈ ve htaꞈ shu maˇ g'a mawˬ tuˬ, nawˬ maˇ g'a yaꞈ taw tuˬ hpu ve veuꞈ k'aˇ maˇ k'oˆ, nawˬ mehˆ mawˬ laˇ tuˬ mehˆ shiˍ hk'aw lo keu tuˬ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ geh vuiˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ deˇ maˍ piˇ leh, ngaˬ hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, hk'a dehꞈ k'awꞈ nawˇ la leh venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ-oˆ. Nyi loˬ, ngaˬ yehˬ miˉ paˇ lo huˉ leh htawˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh yehˬ miˉ hpaw laˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ yawˇ geh loꞈ leh yawˇ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ htawˇ ngaˬ geh caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Daꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ awˬ beˆ maˍ laˇ ve, paw sha jaˇ ve k'oˆ kaꞈ haˍ g'awˇ chehˇ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve k'oˆ kaꞈ chaꞈ chiˆ chehˇ ve, mehˆ mawˬ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ maˇ mawˬ puiˉ a ve hpehꞈ ve awˬ vaˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve awˬ lawn maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ miˬguiˬ awˬ pon, chaw yaˇ awˬ pon aˉ lehꞈ teˇ ceuˬ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve hk'e, miˬguiˬ yaˇ awˬ pon ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve chi hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh, nawˬ leh ngaˬ meh miˬguiˬ awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na ve aˉ lehꞈ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tiˉ k'o, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, yawˇ hk'aˇ suh laˬ ve leh, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ cawˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo daꞈ kehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Maˇ kuiˇ maˇ luˬ tuˬ awˬ pon, maˇ paˆ k'ai tuˬ awˬ pon haꞈ shaˉ ve yoˬ. Mehˬ ve awˬ hkui htaꞈ kaꞈ piˇ g'a ve hk'e le, awˬ ceˬ ve nyi ma htaꞈ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ leh cawˬ ve yoˬ. Awˬ ceˬ ve nyi ma kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ leh mehˬ ve awˬ hkui pehˆ k'ai laˇ ve aˉ lehꞈ chaw maˇ yehˇ g'awˆ baˬ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi a shu yawˇ awˬ to htaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi leh mehˬ ve awˬ hkui piˇ g'a ve aˉ lehꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, chi teˇ shiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, shiˉ peuˬ teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ leh, ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, awˉ lawˉ peuˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ yuˬ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ hk'e g'a daꞈ kehˬ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ hk'e le awˬ bon g'a cawˬ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ hk'e le maˇ daꞈ kehˬ leh awˬ bon maˇ cawˬ k'o, hpeꞈ baˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ gaˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ chehˇ ve awˬ bon chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hk'a shuˍ shuˍ htaꞈ mehˬ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Luˬ chehˇ paˆ chehˇ ve, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ kaˬ lo ngaˬ hui loꞈ-e htaˇ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve awˬ kaˬ lo ngaˬ hui loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ biˇ la maˇ la tcuh laˇ sheˍ. Na maˇ g'a leh dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh ngaˬ hui gaˬ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ la shiˍ la hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ ve teˇ kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a te chehˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui lehˬ awˬ hoˉ maˇ heˆ. Shiˍ paˍ puiˉ paˍ jawˇmawˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ ceˬ yoˬ. Ngaˬ hui shiˍ taˍ ve na g'a taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ ceˬ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ gaˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui kanˉ te ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve taˇ kaˍ te ve, a cuˇ yaꞈ kanˉ te ve, NGO awˬ moˍ hk'aw kanˉ te ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, muiˬ caˇ maˇ caˇ ve, g'aˇ ga caˇ ve htaꞈ tanˬ leh, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ htawˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo aˉ lehꞈ hk'a shuˍ mehˬ ve awˬ hkui ngaˬ hui awˬ hk'aw tawˆ la hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ laˇ-oˆ. Naˬ chehˇ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Covid a naˬ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ pi teˇ hpaˍ yehˬ hk'aw ce g'a chehˇ taˍ ve htawˇ, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ leh, g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, maˇ htaw maˇ k'aˉ, awˬ suhˍ maˇ g'a tawˆ tuˬ, awˬ g'awˇ maˇ g'a hteh tuˬ awˬ pon G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ g'euˆ cawˬ ve daꞈ ve awˬ yanˇ teˇ nyi ma htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ yuˬ yehˇ laˇ-oˆ. Teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a leh, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hk'a shuˍ mehˬ ve awˬ hkui cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ mehˍ.